chaws Noom Hej ntawd tej no ces los muab khawb zeb ntsuam tag li na phooj ywg, cov phooj ywg na. Lub roob no lawv tseem muab nrau qhov no los puag nrad puag tid, puag tim cov roob ntsuab puag tid no, tus caj zeb ntsuam no phooj ywg na. Tej no ces lawv nrau no ces zeb ntsuam li zeb ntsuam xwb na. Lub roob dub dub no rau puag tom no, tej no ces yeej yog zeb ntsuam nkaus xwb na cov phooj ywg na. Seb leej twg puas paub zeb ntsuam na, ua tias pob zeb theem na. Suav tuaj yuav coj mus nchuav nyiaj nchuav kub ces yuav cov zeb ntsuam no coj mus nchuav nyiaj nchuav kub xwb na cov phooj ywg na. Nchuav quav tooj quav hlau ces yog tej zeb ntsuam no na. Thaum ub lub roob no loj tshaj plaws, lub roob no los txuas kiag lub ntawm kuv nyob no los mus rau pem no na. Roob no, tus caj roob no sawv kiag nqis laug kiag los mus raws li nej pom ntawm no na cov phooj ywg na. Tus caj roob no puag ntais no puag tid ntawm txoj kev tsheb ntawd sab nraud dua tod ces ho tawm no mus rau puag sab tim qhov nej pom dub dub tid. Rau tej tim no ces lawv tuaj khawb zeb ntsuam du lug na cov phooj ywg na. Zeb ntsuam li zeb ntsuam xwb nyob rau teb chaws Noom Hej no. Thaum tos luag tej ua tsov ua rog los yog muaj qhov tooj qhov hlau, muaj qhov nyiaj qhov kub, muaj tej khoom tseem ceeb zoo li no luag tej thiaj li ua tsov ua rog sib txeeb tag npaum no na ib tsoom phooj ywg na. Tom tej no mus lawv tseem khawb lub roob no dua ntawd lawm puag sab tid lawm puag sab nraud. Lawv tseem khawb cov zeb ntsuam no ntau tshaj qhov peb xav tau na cov phooj ywg na. Peb teb chaws no qhov no tej toj roob hauv pes no yeej tsis muaj xyoob ntoo lawm, yeej yog hav zoov ntsuab xiab xiab no ib txwm puag thaum yus loj hlob los li no xwb. Qhov twg yog tsis muaj hav zoov, qhov twg yog toj roob ntsuab xiab xiab no ces khawb nyob rau sab hauv ces yeej yog zeb ntsuam nkaus xwb na ib tsoom phooj ywg na. Muab thaij rau no peb tau saib thiab kom peb ho paub thiab hais tias hauv daim qab av no nws kuj tseem yog muaj yam khoom dab tsi thiab qhov luag tseem luag toob kas tshaj plaws yog qhov dab tsi. Peb teb chaws no kuv hais tias Suav no tseem toob kas cov zeb ntsuam no ntau tshaj plaws coj mus nchuav nyiaj nchuav kub na cov phooj ywg na. Nej saib, dub nciab nciab xwb na. Cov zeb ntsuam no mas ntau tiag cov phooj ywg. Tej npaum li xav tuaj ua mas yeej tsis yog dog dig li na cov phooj ywg na. Dub nciab nciab hauv no, saum no yog av tab sis hauv no yog zeb ntsuam xwb os. Tej no yog zeb ntsuam, pob zeb, zeb ntsuam nkaus xwb na. Nej saib na, tej no luag tej nrau kev tuaj mus khawb tej zeb ntsuam no mas tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Qhov chaw loj dav dav lawm puag qhov pem no, lawv ua ib lub tiaj loj pem no, tiaj pem no mas loj heev cov phooj ywg. Lawv thaum tej no kwj ha tob li tob xwb tab sis mas luag tuaj khawb zeb ntsuam ces luag tej muab tej av no coj mus txhub rau qhov ub qhov no tag lawm, ces tiaj tiaj lawm no cov phooj ywg na. Nej saib seb lub pas dej ntawm no, thaum ub tej no, tej no laug zog laug zog no dua nrad lawv muab khawb qhov no dua hauv lawm tob tiag tiag. Qhov no lub pas dej no loj tiag tiag, lawv khawb lawm ntau kawg kiag lawm na cov phooj ywg na. Yog nyiaj yog kub mas ntshe nplua nuj lawm na cov phooj ywg na, ntau tiag tiag na. Raws li nej pom no rau no rau puag nrad na cov phooj ywg na. Tej no zeb ntsuam zeb ntsuam, qhov dawb dawb tim no rau hauv los yeej tseem yog zeb ntsuam xwb, lawv tseem npaj siab khawb lub tw roob no dua no lawm sab nraud na cov phooj ywg na. Qhov no hauv ces lawv yuav muab cov dej no nqus kom du lug na, hauv qab dej no. Tob qhov no hauv tab tsam 50 mev na, ntawm cov dej no rau hauv qab av lawv tho, hauv qab av hauv tseem yog 50 mev tob hauv na cov phooj ywg na, tob tiag. Lub pas dej no lawv thaum ub yog toj roob xwb, nim no lawv muab dawb dawj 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 xam maj ua tau tej lub pas dej ntsuab xiab loj tiag tiag na. Lub pas dej no nws tsis yog me na cov phooj ywg na. Lub pas dej no loj tshaj plaws na. Koj ntsia lawv lub liaj na no loj tag npaum li no tab sis muab thaij no zoo nkaus me me xwb tiam sis mas loj tag na. Lub pas dej no tsis yooj yim na. Ntshe twb yog muaj thaj tsam li ntawm 2 hais taj lawm na lub pas dej no na. Thaij li no nej saib xwb, muaj li cas no pab thaij rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Leej twg xav tau pob zeb rau taws zeb ntsuam ces tuaj nyob rau peb teb chaws Noom Hej no na, tuaj khaws tej zeb ntsuam no mus rau taws xwb coj mus hlawv ntaus riam ntaus txuas ces tuaj khaws tej zeb ntsuam no na cov phooj ywg na.